Чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ регионта акатуйсем иртеҫҫӗ. Ҫураки вӗҫленнине халалланӑ уяв ҫак кунсенче Чӗмпӗр хулинче кӗрлерӗ. Унта Алексей Енейкин пулса курчӗ. 120 халӑх ывӑл-хӗрне пӗрлештерекен Чӗмпӗр тӑрӑхӗ чӑвашсен чаплӑ Акатуйне 1990-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑвать. Несӗлсенчен куҫнӑ авалхи уяв кунта тӗрлӗ регионта пурӑнакан пин-пин ентешпе пӗрлех ытти халӑх ҫыннисене пухать, хамӑрӑн пуян йӑла-йӗркепе паллаштарать. Чӗмпӗрте 31-мӗш хут иртекен Акатуй чылайранпах ҫак ҫӗр ҫинче чӑвашсене кӑна мар, ку тӑрӑхри мӗнпур халӑха пӗрлештерекен чаплӑ уяв пулса тӑнӑ. Унӑн сумӗ ҫулран ҫул ӳссе пырса чӑвашсем чӑннипех те мӑнаҫлӑ халӑх пулнине ҫирӗплетет. Эпир мӑнаҫлӑ чӑваш халӑхӗ Нихҫан та лайӑх ӗҫлекен халӑх ҫакӑнта тӗслӗх пулса тӑнӑ. Эпир кунта 373 ҫул каялла ытти туслӑ, пирӗнпе хальччен пӗрле пурӑнакан халӑхсене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Чӗмпӗр ҫӗрӗ вӑл чӑвашсен тӗп ҫӗрӗ, чи туллӑ наци эпир. Эпир вӑйлӑ халӑх. Хальхи самана пирӗн ҫӗнӗлле пулма хистет. Ҫеҫпӗл Мишши сӑмахӗсем ӗмӗрӗпех вилӗмсӗр. Вӑл каланӑ хастарлӑх ытутӑмлӑ пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем. Ҫавӑнпа та мӗскӗн пуличчен ачӑрсене вӗҫкӗн ӳстерӗр. Сывӑ пултӑр аслӑ та мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ та хӑватлӑ, ӑслӑ, ӗҫчен, пур енчен те пултаруллӑ ырӑ та паттӑр чӑваш халӑхӗ тата пирӗнпе туслӑ пурӑнма тӑрӑшакан нумай-нумай халӑхсем. Ҫапла пултӑр! Тӑван халӑх культурине аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Олег Мустаева Хисеп паллипе чыс турӗ. Уява пухӑннисене Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпернатторӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алексей Русских тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ, легендарлӑ вратарь Владислав Третьяк саламларӗҫ. Халӑх вӑйӗ пӗрлӗхре пулнине палӑртса ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӑл вӑхӑтрах тӗрлӗ лапамра уяв шавӗ кӗрлерӗ. Юланутҫӑсем ӑйӑр кӳлсе ипподром тавра ӑмӑртрӗҫ. Вӑйпитти кӗрешсем кире пуканне ҫӗклерӗҫ, така ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Йӗри-тавра вӑйӑ-кулӑ, юрӑ-ташӑ хуҫаланчӗ. Вырӑссен хушшинче пурӑнатпӑр. Чӑваш Акатуйӗ пулсан килмесӗр юлма кӑмӑл ҫук пирӗн. Часрах килес килет. Вӑй ҫук пулсан та халь ватӑлнӑ ӗнтӗ, все равно килес килет. Питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Ташла, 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 тусӑм, ташла, ташла, чӑвашла. Ытти чух сӑпай пулсан та ташӑра чуптумалла. Акатуй ялан пултӑр, чӑвашсем ялан савӑнччӑр, хӑйсен тымарне ан пӗтерччӗр. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ чӑвашсем ҫак уявра тӑван халӑхӑн пуласлӑхне кураҫҫӗ. Ачасем пирӗн чӑнах та иностранный языка вӗреннӗ пек вӗренме тытӑнчӗҫ чӑваш чӗлхине. Юрлама та пӗлмеҫҫӗ, калаҫасшӑн та мар. Эпир вӗсене халӗ ура ҫине тӑратасшӑн. Образовани пире хӑварчӗ пурӗ вулав урокне пӗр сехет. Эпӗ хам ача чухне сакӑр сехетчӗ пирӗн чӑваш чӗлхи. Ҫавӑн чухне эпир юратса вӗренеттӗмӗрччӗ чӑваш чӗлхине. Вырӑс чӗлхи ҫине шутламан та пирӗншӗн тӑван чӗлхи, атте-анне чӗлхи чӑваш чӗлхи пулнӑ. Чӑваш халӑхӗ, пуҫтарӑнӑр! Чӑваш халӑхӗ, хӑвӑрӑн вӑй-халӑра кӑтартӑр! Чӑваш халӑхӗ, хӑвӑрӑн юрӑрсене, ташшӑрсене, тӑванӑрсене, пӗтӗм халӑха кӑтартса савӑнтарӑр. Мӗншӗн-ха эпир атте-анне панӑ чӗлхене хамӑр чӗрери юна пӗтерер? Чӑвашсем пӗрле пулар, ялалах пӗрле пурӑнар. Тавтапуҫ чӑвашсем пуҫтарӑнса кунта килнӗшӗн. Уяв халӑхне тӗрлӗ ҫӗртен килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе эстрада ҫӑлтӑрӗсем концерт парнелерӗҫ. Пурне те ташӑ кӗрекине пухса чун-чӗререн савӑнтарчӗҫ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ Мустаев Олег Николаевича тӗлӗнтермелле чӑваш халӑхне мӑнаҫлантарнишӗн, хавхалантарса пынишӗн, чӑваш чӗлхине ҫакӑн пек упранишӗн, пире хавхалантарнӑшӑн тавтапуҫ. Чӑнах та, пултаруллӑ ентешсем тӑрӑшнипе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче халӗ чӑвашсене ирӗккӗн аталанмашкӑн майсем ҫителӗклӗ. Акатуй кӑна облаҫри вунултӑ районта иртет. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗртмен пиллӗкмӗшӗнче ҫак уяв Кивӗ Кулатка, вунвиҫҫӗмӗшӗнче Майна тӑрӑхӗнче халӑх пухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Евгений Романов.